Langthat Borpura English High School along HSLC asatlang ki unduna tumaphan than bang atum pen karcho madupon. Lason si Langthat Borpura English High School ningkan hinia phong phan HSLC asatlang ki long kachipalong dun ki chengsia ningkan ake phan phokep an long dun long. Lasopen pining batai hinia long HSLC asatlang long bangke phan troksikep an ki batpon pulong kusi than bang atum pen than ponanti. Lasopen muning bangke phan pharusian kachapalong dunjia phan students tumaphan aningi parong ponji pupen pining HSLC asatlang along ki unduna tumaphan karchopon lapen non ki wang jilang ni tami ki misen ang thek ki chali somar tumpen ki wan thek jia phan tami ki than bang tumpen than pondong Nilihela ladak Langthat Borpura English High School long headmaster labangso school ke ningkan hinilo pining pen metric result ke tokdon ke tuning a result banke 50% si pass lo pinning a result banke 70% si ke pass pon lo amat henoni pin lo nilitum langdam lo pulote nilitum phan ining nang kapit the son si labangso a result che thegam long lo athema la batch first batch pen second batch nang kidunta alang litum ke assamese medium school pen se direct class 9 along nilitum long english medium nang che convert dun pen se nang kidun pen si second division nang che palong dun ke henone pinlo pusi nilitum chema thalo lapen pining le thot se tame bang cap pen bang troxy nang ke pass pi lata second division bang ke thom assamese medium pen na che convert dun lage henone pinlo pusi nilitum chema thalo Kardom nilimen kobita bepi niladak Langthat Borpura English School pen si ke pass iglo nili ke mang ke first division pustame second division si dani rong lo amala si ni percentage only 51% lo Gola moi Langthat Borpura ME High School pora metric pass korisu mor aim asile first division double holo second division te pass korilu college admission Kheroni High School ote loisu Kheroni ben mohanteron carbing long life